Оцо къиса буго лъикӀаб, жакъа нилъее мисаллъун жиб кинасего хачӀулеб. Абу ЖагӀфарил Мансур халифалъун тедал, гъосухъе вачӀулев Мукъатил бни Сулайман абун гьеб заманиялъ вукӀарав гӀалимчи вагӀиз, гъосда бетӀерлъи баркизейин абун. Абу ЖагӀфарил Мансурица абулеб бу: «Я Мукъатилила, дуца жинде вагӀза гьабейин», – абун. Гъос абула гъосдехун Мукъатил бни Сулайманица: «Бихьаралдалъунищила гьабилеб, рагӀаралдалъунищилан?» Гъос абула: «Бихьаралдалъун гьабейин», – абун. Гъос цинги гъосие бицулеб бу ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил 11 лъимер рукӀанил. Амма живго хулемаха гъос нахъе танила 18 динар, тӀукӀа жо нахъе тун букӀичӀил. Гьеб 18 динаралъул 5 динар хвезабунила гъосие мусру бусиз. Гьединанго 4 динар хвезабунила вукъизе ракьги бусиз. ХутӀараб цинги 9 динар гъосул 11 лъимадеги бикьанил. Амма гьесулго вацгӀал жу бетӀерлъун вукӀарав гъовго гӀадинан, ГӀабдулмаликил вас Гьишам гъосила живго хулемахалъ нахъе танила гьединанго 11 лъимер. Ункъо чӀужуги нахъе танила. Жиб-жиб лъимаде гъосул букӀанила миллион динар гӀадинасеб жо, цӀикӀкӀар гӀарац. Ункъайго чӀужуялъе жий-жиялъе нахъе тун букӀанила жий-жиялъеха 4000 динар, цин рукъ-ах малъичӀого. Гъос цинги бицулеб буго гъосдехун Мукъатил бни Сулейманица: «Валлагьи, я амирал муъминин, я Аба ЖагӀфарил Мансурила, жинда цо къуялъ рихьанила, ГӀумар бин ГӀабдил-ГӀазизил васги вихьанила 100 чу гъазаваталъул рагъалъе садакъаялъе кьулев, гьебго къуялъ вихьанила Гьишам бин ГӀабдулмаликил лъималазул цуяв гъобщинаб буцӀцӀи нахъе тарав базаралда гьарделевгин», – абун. Хадубги цинги абулеб бу, гӀадамаз цӀеханила ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизида, гъов хвалил бусада вугев заманиялъ дуца щибха дур лъималазе нахъе тарабин абун. Хвалил бусада вукӀарав ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизи цо гурони гурдеги букӀичӀебу. Хъизанги асул дов Гьишамил яц ккулеан, ГӀабдулмаликил яс. ТӀаде вачӀарас абула, амирул муъмининлъидал гъов, цо гурдегӀаги хисизе букӀаранищил асулин абун. Гъолъ абула, асул тӀукӀа гурде гьечӀин абун. Цинги гӀадамазила гъосда абидал дуца щиб нахъе тарав абун, гъос абунила жинца гьезие нахъе танила такъваллагь, Аллагьасукьа хӀинкъи. Жал лъикӀал ругунани, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, фаллагьу тагӀала ятавалла салихӀин, Аллагьас лъикӀал чагӀазе бетӀерлъиги гьабун гьезул амру-иш нухда тӀамулин абун аят бугеб киниги, гъос гъо магӀнаялда абулеб буго гъоздехун вуссун. Амма жал ругунанила Аллагьасукьа хӀинкъичӀел, гъоб жиндир буцӀцӀи букӀизе бугила хутӀарабги гӀисяналъе хӀалтӀизавулелъун. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго жакъасеб къуялъ кинабниги унти халкъалъул букӀи гъол лъимал ракъуца хулеб киниги. Жив-жив чиясе Аллагьас бихьизабураб ризкъи бу. Дов Горбачевасул заманаялъ талонал абун жо рукӀана. Гурищха талонал? Дидани гъол гӀемер рихьичӀо, ниж къватӀире ккеялъ. Дол талонал абулел жал. Додинанго Аллагьасулги руго магӀнавиял талонал. Гьелъ Аллагьас абулеб буго, жив нужее гьел кьезе гъуркье чӀарав вугин абунги. Гьелъ нилъго Аллагьасдехун хӀакъикъияб иман гьечӀолъи ккола нилъер, нилъер наслабазе кьезе кколеб тарбияги тун Аллагь гъуркье чӀаралъулъ нилъ хӀинкъи. Ккеларищха? Тарбия нилъеца кьезе ккола, вацал. Аллагь жинца тарбия кьелин тӀаде бусун гьечӀо, амма ризкъи кьелин абун тӀаде бусун. Гьелъ нуж нужер лъималазда хӀинкъуге, нужеца гъозие битӀараб тарбия кьун хадуб, Аллагьас гъозие буцӀцӀи гьадин чвахизабула, рекӀеда гьечӀеб бакӀаласан нахъеги бусула, рекӀеда гьечӀеб бакӀаласан бусизе къваранани, ГӀали асхӀабасда абидал радияллагьу гӀанхуясда ризкъи киса букӀулан, гъос абунила хвел кисайин букӀулеб. РекӀеда гьечӀеб бакӀаласан чи хулев киниги, машиная чӀван, тукал чӀван, тӀаса гъуркье уртун гъодинан, гъодинанго ризкъиги Аллагьасул бачӀулила рекӀеда гьечӀеб бакӀаласан, хасго Аллагьасукьа хӀинкъарасе Къуръаналда жаниб хъвавухъе: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Щив чи вугониги Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьас гьев чиясе рекӀеда гьечӀеб бакӀаласе ризкъи кьелинаб. Гье, жакъа нуца тарбия кье, вацал. Гъуве бамале вачӀана цо заман арав чи, лъималги рачун яслияле кьезе. Дун вуго асда, я вас, дуцаго щал хьихьуларилабун, я вас, жиндир лъимал гурилан асал, гьал ругила васасул лъимал. Къу базаралеги ун жиндие ккун ругилал хьихьиз. Щвезеги ас, рачизеги ас, гьаниб дедушка хванани щиб абила, магӀидеш гъоран телеб. Я. Гурила. Гьединан хьихьизе лъимал ще гьарулел, экоги гьабунги хӀалицаги гьарулин гъо шунус-нус миллион-миллион гьоркьо Москвалиги ун. ГьедигӀан миллат гьабулари лъималазе экаби щибабизе къваран ругел. Я. Тарбия кье, вацал. Валлагьи, вацал, нуца нужер наслуялъе тарбия кьунани, Аллагьас гъоздаде буцӀцӀи чвахизабула. Дунги вакъуца хвечӀо, ГӀумар асхӀабги вакъуца хвечӀо. Гьасие гебелинсуца миллионал кьун рукӀунатиларо, диеги миллионал нахъе течӀо. Амма диналдехун гьетӀизариялъ кӀул кьуна, доб кӀулалъ кинабго рагьулеб киниги рагьана. Гурищха? Доб кӀулалъха, дол цӀурзабазул рукӀуйлуго гъуни кӀулазул тукаби рикъулма цо данде ккечӀуни цуялъ рагьизе. Гурищха? КӀулал къварагӀула, кӀулалха. Гьелъ иман къварагӀун нилъер наслабазелъез.